Olen Karl ja olen 13-aastane. Mina olen Karl ja olen ka 13-aastane. Me oleme päris Pärnus. Me sõidame ühe rattarissega. Sõitnud oleme natukene üle aasta. Nüüd talendijahi jaoks oleme harjutanud umbes nädala aega. No suvel käime peaaegu igapäev sõitmas, aga talvel eriti ei käi. Jalad on sinikaid kogu aeg täis. Varem oleme esinejad küll, aga mitte ühe rattaristega. Tantsisin. See on eriline, ega tänaval ei tule sul igaüks selle rattaga vastu. See on siuke lahe ja nõuab oskust ja nõuab tasakaalu. Talendijahi saate jaoks ehitasime endale sobiva pargi, milles saab erinevaid trikke teha ja oleme seal peal mõelnud ka kava, mida me täna teile esitame.